Cambio grandi cu nos a cambia ta hopi mas contacto cu studiante y siguramente hopi mas contacto cu mayor. Ja, dus tin hopi mas atardi, anochi di informacion pa mayornan. Ja, prome cu nan bay stage, kico nos ta spera di nan, dus prome cu nan drenta, kico nos ta spera di nan. Mi ta mas contento cu mentornan tin constantemente contacto cu mayornan, pero tambe cu e bisiñanan. Ja, dus nos como scol ta parti di e vecindario, e comunidad di San Nicolas, anto hunto nos ta traha esaki. Anto esey nos ta contento cu nos ta apoyo di parti di comunidad di San Nicolas tambe, cu ta bin, cu ta duna un man, tambe manera awor cu pronto lo ta aki como prensa, nos tin contacto cu Aruba BirdLife Conservation. Dus nan a bin, nos ta orguyoso cu nos tin dos nest di shoco na scol. Dus nan a bin nan a pone e parti specialisa aki na nan, dus kiermen hunto nos ta desaroya esaki y mucho ta respeta e area y esey ta haci nos unico, no? Dus na Chile.